우리 서로 인사합시다. 오늘 예배를 반드시 축복으로 성공합시다. 이렇게. Давайте попробуем друг друга пожелать друг другу, чтобы в богослужении имели успех. 한 번 더 합시다. 집중의 은혜를 누립시다. 이렇게. И еще раз, давайте скажем, будем наслаждаться благодатью сосредоточенности. 지금 우리 예배가 지금 이렇게 러시아권에서 이 메시지를 좀 보내달라는 그런 요청이 있어서 이렇게 좀 통역을 하고 있습니다. 그래서 여러분이 좀 듣는 게 불편할 것 같다라는 생각을 하면서도 이렇게 하는 이유를 여러분 좀 이해해 주시면 감사하겠습니다. Сегодня попросили в богослужение с переводом на русский язык отправить, поэтому если вам даже неудобно слушать, отнеситесь к этому с вниманием. 그래서 이제 우리 그 따냐 전사님한테는 이번 주까지만 제가 이렇게 부탁을 드렸고요. 오늘이 아마 우리 따냐 전사님이 통역하는 당분간은 좀 다른 분이 좀 할 수 있도록 그래서 엑가들이나 우리 집사가 다음 주부터는 직접 이렇게 통역을 좀 한번 하는 쪽으로 이렇게 방향을 틀었습니다. До сегодняшнего дня проповедница Таня переводила, а со следующей недели проповедница Екатерина будет переводить. 일단 그동안 우리 따냐 전사님 참 수고 많으셨고요. 다음 기회에 또 우리 상황이 어떻게 바뀔지 모르니까 그때 또 연락을 드리도록 그렇게 하겠습니다. Благодарим Таню и в будущем посмотрим, как сложатся обстоятельства. 자, 오늘 말씀의 제목은 제자가 반드시 세워야 할 망대라는 제목입니다. Тема сегодняшнего послания – башня, которую должен поставить благовестник. 그 신앙인을 그 영적인 상태에 따라서 구분한다면 이 세 종류로 구분할 수가 있어요. Если делить всех верующих людей в соответствии с их духовным состоянием, то можно выделить три типа людей. 교인이 있고 성도가 있고 제자가 있습니다. Есть прихожане, есть рядовые верующие, а есть ученики. 교인이란 말은 교회에 출석하는 사람을 말하는데 이 교인의 특징이 뭐냐? 교회를 출석은 하지만 기준이 여전히 육신적인 기준을 가지고 있다. 이렇게 말씀드릴 수 있어요. Прихожане – это люди, которые просто посещают церковь. 그래서 사실은 이분에게는 말씀을 들을 기회를 하나님은 지금 허락하고 있는 것이다. 그래서 이게 교인의 가장 좋은 장점, 그 은혜 중에 하나는 뭐냐면 말씀을 들을 기회를 갖게 되는 것은 굉장히 중요한 은혜입니다. И самая важная большая благодать, которую Бог дает именно прихожанам, это то, что Бог дает шанс услышать Божье Слово. 이 교인 경우는 좀 안타깝지만 구원의 확신이라든가 뭐 기도 응답이라든지 전도의 축복이라든가 이런 것들을 잘 모를 수가 있어요. 그냥 교회 나와서 예배 드리는 것 정도가 이제 겨우 할 수 있는 상황이겠죠. 이런 경우는 우린 교인이다 이렇게 말을 합니다. А вот прихожане, к большому сожалению, не имеют уверенности в спасении, уверенности в ответах на молитвы. Они не знают, что такое благословение, проповедование. 이제 성도가 있어요. А есть верующие. 이 성도는 복음을 알아듣고 그 예수님을 내가 영접해서 하나님의 자녀가 되는 그런 상태를 가리켜서 우리는 성도다 이렇게 표현을 합니다. А верующие, то есть святые, понимают благую весть. Они поверили в Иисуса Христа, приняли Его в свое сердце. 이 성도가 되는 사람은 영적인 것들이 이제 들리기 시작하죠. 야, 구원이 참 귀한 거구나. 또 기도가 참 신앙인에게 있어서 꼭 필요한 거구나. 전도를 해야 되겠구나. 이런 필요성을 알게 되는 것이 이제 성도다. 이렇게 말씀드릴 수 있습니다. А вот верующие, они слушают духовно, они понимают, что они приняли Иисуса, что они, когда молятся, получают ответы, они понимают, что такое проповедование. 그래서 성도가 되면 특징이 있어요. 말씀 듣는 것이 굉장히 그때는 좋습니다. 은혜가 되고 또 감사가 되고 그 예배가 참 소중하고 이렇게 느껴지는 것은 이제 그 성도의 특징입니다. А вот что является особенностью верующих, то что когда они слушают Божье Слово, тогда они получают благодать, получают благословение. 이제 제자가 있습니다. 이 제자는 주로 이 사명의
충격을 받는 사람들이죠. А ученики — это те, которые получили шок от своего призвания. 제자는 시키지 않아도 내가 해야 될 일이 뭔지 이걸 찾아서 하기 시작하고 헌신을 하게 되고 그리고 이 사명이 자신의 신앙생활의 기준이 되어집니다. Вот ученики, даже им не надо что-то говорить, чтобы они что-то сделали, потому что они сами выявляют свое призвание, и они относятся ко всему с самоотверженностью. Критерий учеников — это то, что они сделают все только для того, чтобы выполнить свое призвание. 자, 오늘 말씀은 바로 이 제자들을 세우는 주님의 중요한 말씀에 대한 내용입니다. И сегодня в послании говорится о важном содержании утверждения учеников Господа. 여러분 이 성도가 되는 것도 하나님의 은혜로 되는 것이죠. 그리고 제자가 되는 것도 하나님의 특별한 은혜로 되는 것이죠. То, что вы стали верующими, это значит, вы получили большую благодать. Но то, что вы стали учениками, это особая Божья благодать. 사람들은 이렇게 생각해요. 성도를 계속 훈련시키면 제자가 될 거라 생각하는데 사실은 그렇지는 않습니다. Вот многие люди говорят, что нужно воспитывать, обучать верующих, чтобы они стали учениками. На самом деле это не так. 그러니까 예수님 당시에도 성도가 있었고 제자가 따로 있었어요. 제자는 사실은 태어나는 겁니다. Во времена Иисуса также были и верующие, и ученики. А ученики на самом деле это те люди, которые рождаются. 그러나 메시지는 성도에게 따로 하고 제자에게 따로 가고 이렇게 하지는 않습니다. 성도나 제자나 같은 메시지를 던집니다. 단지 받아들이는 그 강도와 그 반응이 좀 다를 뿐이죠. 왜냐면 태어난 제자는 말씀을 사명의 관점에서 받아들이기 때문에 그렇습니다. Послание Господь и ученикам, и верующим передавал одинаково, Он не делил их. Но самое важное здесь, с какой реакцией они принимали. Вот ученики принимали все слово как свое призвание. 사실은 예수님이 3년간 공생활을 하면서 복음을 전했을 때 70인은 거의 성도라고 할 수 있습니다. 70인 중직자인 성도였고요. 12사도는 특별한 제자다 이렇게 말씀드릴 수도 있습니다. На протяжении 3 лет своего служения на этой земле Господь поставил 70 учеников и 12 апостолов. Можно сказать, что 70 были простыми верующими, а 12 были действительно учениками. 그래서 70인 그 중직자 같은 경우가 70명을 말하는 건 아닙니다. 그것이 뭐 200명이 될지 1000명이 될지 10,000명이 될 수도 있어요. 그러나 이제 중요한 하나님이 그때마다 이 70인 성도에게는 특별하게 메시지를 이렇게 요청을 하거나 그럴 때는 순종을 하지만 제자처럼 그렇게 생을 걸고 자기가 자발적으로 하지는 않았죠. Вот здесь говорится цифра 70, это 70 лидеров простых верующих, но здесь не говорится именно о самой цифре, потому что таких лидеров может быть 200 тысяч, 10 тысяч, но здесь говорится о том, что эти лидеры простых верующих, конечно, принимали Божье послание, следовали за ним, но они не полагали своими жизнями ради благовестия, как ученики. 자, 오늘 말씀은 예수님께서 제자들에게 주시는 말씀과 또 제자들의 반응에 관련된 내용을 기록하고 있습니다. В сегодняшнем слове говорится о слове, которое Господь передал своим ученикам, и о реакции, как они получили это слово. 자, 우리는 오해하는 게 하나 있는데 제자 그러면 완벽하다고 생각하지만 제자가 완벽한 건 아닙니다. 제자도 흔들리고 갈등하고 이렇게 할 수 있어요. 문제는 사명에 내 마음이 움직이고 있다라는 것이 특징입니다. Вот мы всегда думаем, что ученики — это совершенные люди. На самом деле это не так. Ученики тоже колеблются, также находятся в конфликтах. Самое важное то, что они держатся за свое призвание. 자, 오늘 본문에서 주님은 제자들에게 굉장히 좀 심각한 말씀을 해 주십니다. 오늘 27절에 보니까 너희가 다 나를 버릴 것이다 이렇게 얘기합니다. В сегодняшнем слове Иисус такое строгое слово дает ученикам, и в 27 стихе Он говорит: «Все вы соблазнитесь о мне в эту ночь». 이거는 버린다라는 말이 표현에 이렇게 돼 있지만 사실은 이제 심각한 갈등을 하고 고민을 할 것이다 이런 말씀인 거죠.
Вот здесь на русском языке говорится «соблазнитесь», то есть отойдете от меня. А это означает, что вот ученики находятся в конфликтах, колеблются. 여러분, 어떤 메시지에 내가 갈등이 되고 고민을 하는 것 자체가 사실은 제자의 자세를 가지고 있는 겁니다. А когда появляется какая-то проблема, если у вас появляется какая-то забота, мысли об этой проблеме, то вы являетесь учеником. 우리가 교회를 위해서 헌신할 것을 얘기하거나 지금 뭐 세 가지 뜰 때로는 뭐 2, 3, 7, 5천 종족 살리는 선교 이런 얘기를 할 때 제자의 특징은 뭐냐면 그걸 놓고 이거 하긴 해야 되는데 이렇게 갈등이 시작되고 있고 뭔가 고민이 됐다. 그럼 제자의 자세가 있는 거예요. Вот сейчас говорится про то, что нужно проявлять самоотверженность в церкви, построить 3 двора, спасать 237 стран, 5000 племен. Если у верующего появляется вот такая жажда, что он должен это сделать, тогда это ученик. 그렇지 않은 사람들은요, 아예 아무 생각이 없습니다. 뭐 고민도 없고 갈등도 없고 이렇죠. 그런 사람이 뭐 제자라고 할 수 없죠. 어떤 메시지를 봤는데 아무 느낌도 없고 나하고는 아무 상관없어. 그런 사람이 어떻게 제자가 되겠어요? 고민이 있고 갈등이 있다는 것 자체가 굉장히 중요한 모든 것을 놓고 시작할 수 있는 시작점이다. 이렇게 볼 수 있습니다. А есть люди, которые вообще не думают об этом, не переживают, нету никаких впечатлений от этого. И такие люди, они вообще думают, ой, какое это имеет ко мне отношение. Конечно, таких людей вообще трудно назвать учениками. 이게 버린다는 얘기는 뭐예요? 전에는 소유하고 있었다는 얘기잖아요. 소유하도 안 한 사람은 버릴 것도 없는 거예요. 소유하고 있었으니까 정말 주님을 따랐으니까 이제 주님을 내가 갈등 때문에 못하겠습니다. 이런 것도 그때 나오는 거거든요. 이것은 사실은 스가리야 13장 7절 말씀에 예언된 말씀이었습니다. Вот здесь говорится «соблазнитесь», то есть вы оставите меня. А что это означает? То, что оставите то, что принадлежало вам. Захария 13:7 говорится об этом. 거기에 보면 여호와가 목자를 치면 양들은 흩어질 것이다. 이런 말씀이 있거든요. 그 말씀의 성취의 현장이라고 볼 수 있습니다. «Порази пастыря, и рассеются овцы». Можно сказать, что это было место действием, где исполнилось это слово. 그러면서 30절에 또 이렇게 얘기합니다. 뭐냐면 오늘 밤에 닭이 2번 울기 전에 너는 나를 부인할 것이다. 너희들은 나를 부인할 것이다. 이렇게 얘기합니다. 30 стих. «В эту ночь, прежде нежели дважды пропоет петух, трижды отречешься от меня». 자, 이거는 예수님이 제자들을 막 책망하고 또 막 굉장히 이제 야, 너희는 끝났어. 이런 의미로 얘기하는 게 아니라 너희들은 굉장한 고민과 걱정과 갈등과 이런 부분을 하게 될 것이다라는 것을 얘기하고 있는 거죠. Вот в этих словах не говорится, что Иисус обличает учеников, но Он говорит, что у вас будут заботы, переживания, конфликты. 여기서 부인한다 이 말은 아예 난 안 믿어 이런 것보다는요 두려움 때문에 앞으로 당할 고난과 걱정 때문에 안 믿는 척한다 이런 말이 더 맞는 표현이죠. Ну, вот здесь, чем говорить «отречешься», больше подходит выражение, что когда появятся проблемы, какие-то конфликты, ты будешь делать вид, что ты не веришь в меня. 근데 이때 베드로와 제자들의 반응은 어땠느냐? 예수님의 이런 말씀과 적 반대의 반응을 얘기합니다. 29절에 보니까 베드로가 이렇게 얘기해요. 다 버릴지라도 나는 그리하지 않겠나이다. 이렇게 얘기합니다. Посмотрите на реакцию Петра и учеников. А вот в 29 стихе Петр сказал ему: «Если все соблазнятся, но не я». 베드로가 그게 무슨 말입니까? 저는 절대 그럴 사람이 아닙니다. 굉장히 확고한 자기 상태를 표현한 거죠. Вот Петр говорит: «Ой, о чем ты говоришь? Я вообще не такой человек». 31절에 보니까 베드로가 또 이렇게 얘기합니다. 힘있게 말하되, 힘있게 얘기하면 강조하여 말하되 있거든요. 아니 그 말도 안 되는 소리 하지 마십시오. 저는 그런 일이 절대 있을 수 없습니다. 이제 강조해서 얘기했겠죠. 자기 자신의 이제 지금 상태를 좀 표현한 겁니다. И в 31 стихе говорится, он еще с большим усилием говорил, то есть это говорится о том, что он ставил на этом акцент. То есть он говорит: «Ой, не говорите такие слова, я совершенно не такой человек».
그러면서 더 강한 표현을 해요. 내가 죽을지라도 난 그런 일을 절대 안 합니다. 내가 목숨을 바쳐서라도 저는 그럴 마음이 없습니다. 이렇게 얘기합니다. Через это можно увидеть духовное состояние Петра. И дальше он говорит, хотя бы мне надлежало умереть с тобой, не отрекусь от тебя. 전에 우리 권사님 중에 그런 얘기 많이 했었어요. 목사님, 저는 예수 함께 뼈를 묻겠습니다. 이런 말을 많이 하셨는데 이제 그런 마음이죠. 그런 마음으로 한 겁니다. 이 마음이 거짓말이 아니죠. 베드로의 좀 마음은 그랬다라는 겁니다. Вот однажды наша старшая диканиса, она тоже сказала, что будет полагать свою жизнь ради церкви Иоанна. Вот и Петр тоже также сейчас говорит, в сердце его было такое желание. 여기에 보니까 모든 제자들도 이 말을 듣더니 우리도 같은 마음입니다. 그러면서 제자들도 같이 그렇게 대답을 했어요. И также говорится, тоже и все говорили. То есть это значит, что остальные ученики, они тоже говорили об этом. 이 베드로와 제자들이 거짓말한 게 아닙니다. 이들은 지금 그런 마음은 맞는 겁니다. То, что говорил Петр и ученики, это не ложь, это было в их сердцах. 성도님들도 그런 마음이죠? У верующих тоже, да, такое сердце. 그런데 베드로가 한 가지를 몰랐어요. 이것을 실행할 수 있는 힘이 자신에게 없음에 대해서는 잘 몰랐어요. Но Петр, он не знал одного, у него не было силы, чтобы все это претворить в жизнь. 우리가 어떤 다짐을 하고 고백을 하는 것은 그거는 진실입니다. 그러나 이거를 해낼 수 있는 힘이 있느냐 없느냐 하는 것은 정확하게 잘 몰랐던 것이죠. То есть он исповедовался, он сказал, что это его обязанность, но на самом деле у него не было силы, чтобы претворить это все в жизнь. 우리가 가장 쉽게 하는 그 어떤 그 오해 또는 착각이 뭐냐면 우리의 말이 곧 나의 상태라고 생각하기 쉽거든요. 말과 나의 실제적인 힘과는 다를 수가 있어요. Вот мы думаем, что недопонимание и заблуждение – это наше духовное состояние, но слова и сила могут отличаться от этого. 그래서 로마서 9장 16절에도 이런 말씀이 있어요. К Римлянам 9:16 говорится, 내가 원한다고 해서 되는 것도 아니고 내가 다른 박지 노력한다고 되는 것도 아니다. 하나님의 은혜로 되는 것이다. 이런 말을 했거든요. не по моим стараниям, усилиям это все получилось, но по Божьей благодати. 그래서 우리 꼭 기억해야 됩니다. 내 마음의 상태보다 더 중요한 것은 주님의 은혜요 말씀이라는 거예요. Поэтому важнее, чем состояние моего сердца, это Божья благодать и Слово. 그래서 사람들이 자기 상태가 지금 상당히 좋을 수가 있거든요. 또 막 은혜가 될 수 있. 그러면 그게 나의 그 영적 상태를 계속 지속할 거라고 생각하는데 그렇지 않습니다. А вот некоторые люди думают, что у них сейчас состояние такое хорошее, что они благодать получают, но думают, что этим они могут поддержать свое духовное состояние. Но на самом деле это не так. 하나님의 말씀의 능력이 훨씬 강합니다. Потому что мы должны обязательно иметь силу Божьего Слова. 여러분, 우리 기억보다 강한 것이 기록이다 이런 말을 하죠. Вот мы часто говорим, что чем просто запоминать, лучше записать это. 저거 옛날에 그런 착각 많이 했어요. 내 머릿속으로 안 잊어버려. 나 절대 안 잃어버려. 걱정하지 마. 그런데 기록을 안 해놨어. 그러면 마음은 끝까지 기억할 것 같은데 며칠 지나고 나면 그거 뭐였지? 잊어버려. 기억보다 중요한 것은 기록이다라는 게 있어요. Вот раньше я тоже думал, что все, я это запомнил, никогда это не забуду, не буду записывать, такого никогда не произойдет, что я это забуду. А по истечении времени в сердце есть то, что я не забуду, но на самом деле я все это забываю, потом думаю, о чем там говорилось. Поэтому важнее, чем в голове это держать, запоминать, лучше это записать. 그래서 우리 성도님들도 내 마음보다 중요한 것은 하나님의 말씀입니다. Поэтому важнее вашего сердца это Божье Слово. 그래서 신앙생활할 때 가장 많이 하는 게 뭐냐면 내 마음 같아가지고 그러거든요. 저 지금 상황 가지고는 뭐 신앙생활 잘할 것 같거든. 그것에 믿지 마세요. 그거 굉장히 약합니다. 하나님의 말씀 따라가는 게 훨씬 강합니다.
А поэтому бывает, что в жизни веры мы думаем, что можно все делать по своему желанию, тогда все получится. Но не обманывайтесь, нам достаточно следовать только за Божьим Словом. 그러니까 옛날에 그런 경험이 있었거든요. 어떤 분이 신앙생활을 갑자기 교회를 안 나오는 거예요. 그래서 가서 그랬더니 뭐 교회 오니까 뭐 보기 싫은 것도 보고 듣기 싫은 것도 듣고 오니까 저는 그냥 교회 안 나오고 혼자 그냥 이렇게 집에서 있으면서 신앙생활을 할 것 같다는 거예요. 잘할 것 같다는 거예요. 지금 마음이 그러니까 그래서 예배 안 나오고 집에서 그냥 신앙생활 하겠습니다 그러더라고요. 그 1년도 안 가가지고 교회를 그만두더라고. 신앙생활 자체는 그만두고. 왜냐? 자기 마음이 굉장히 강할 것 같지만 말씀보다 강하지 않습니다. Вот раньше у нас был один такой прихожанин, он тоже однажды перестал приходить на богослужение, и когда я его навестил, он сказал, что есть то, что я не хочу слышать, есть то, что я не хочу видеть, и он говорит, что я сам дома буду преподносить богослужение, что я буду преуспевать. А потом, по стечении времени, он вообще и церковь вообще оставил, и перестал верить. Сердце его было сильным, в сердце было желание, но на самом деле было совсем по-другому. 그래서 나의 생각, 나의 마음을 지나치게 신뢰하지 마세요. 하나님의 말씀을 신뢰하기를 바랍니다. Поэтому я желаю, чтобы вы не преувеличивали по отношению к своим мыслям, к своему сердцу, но чтобы вы доверяли, чтобы вы надеялись только на Божье Слово. 이게 제자들에게 지금 하고 있는 거예요. 그러니까 중직자들이 의외로 이런 실수와 이런 착각에 가장 잘 빠지기 쉬워요. А вот это говорится ученикам, но часто лидеры простых верующих также впадают в эту проблему и заблуждаются. 여러분, 내가 나를 잘할 것 같지만 어떤 의미에서 내가 나를 가장 잘 모를 수가 있어요. 나를 가장 잘 아는 분은 나를 창조하시고 나를 인도하시는 하나님이십니다. Нам кажется, что мы сами все можем хорошо сделать. На самом деле мы вообще сами себя не знаем, потому что только Бог нас хорошо знает, чем мы сами. 그래서 에베소서 4장 27절에 이런 말씀이 있어요. 마귀에게 틈을 주지 말라 이런 말씀이 있어요. Ефесянам 4:27 говорится: не давайте место дьяволу. 이 말씀이 그냥 기록된 게 아니에요. 우리도 모르게 자신도 모르게요. 약간의 방심, 자신에 대한 지나친 맹종, 또 자기 자신 지나친 확신, 이게 사단이 공격할 틈을 준다는 거예요. Вот это слово не было записано просто так. Почему? Потому что иногда мы как бы относимся к себе более, чем мы есть. И мы также к своей уверенности больше так относимся, как будто мы имеем эту уверенность. Но все это является проходом для атаки сатаны. 그래서 성경에도 이런 얘기 있잖아요. 서 있는 자는 넘어질 것을 조심하라고. 지금 내가 뭔가 잘하고 있다라고 하는 것이 방심하게 되면 넘어진다는 거예요. И поэтому в Библии говорится, что тот, кто стоит, будь осторожен, потому что можешь упасть. 베드로전서 5장 8절에 베드로가 이런 고백을 합니다. 1 Петра 5:8, исповедание Петра. 이건 베드로의 경험에서 나온 말씀이죠. Это слово исходит из опыта Петра. 근신하여 깨어 있으라 이런 얘기했어요. Трезвитесь и бодрствуйте. 너희 대적 마귀는 우는 사자처럼 두루 다니며 삼킬 자를 찾는데 너를 무너뜨리려고도 할 것이다 이런 말입니다. Потому что противник ваш дьявол ходит, как рыкающий лев, ища кого поглотить. 이거는 베드로가 그냥 한 말이 아니죠. 자신의 경험에서 나온 말입니다. Петр не сказал это просто так. Это исходило из его опыта. 사도 바울은 로마서 7장 15절에서 이렇게 말씀했어요. Также апостол Павел сказал к римлянам 7:15. 내가 행하는 것을 내가 알지 못한다는 거예요. 아니 내가 행하는 데가 왜 내가 몰라요? 그게 뭐냐면 내가 행하면서도 나는 착각한다는 거예요. 뭐냐? 내가 원하는 것을 내가 행할 거라고 생각하지만 도리어 내가 원치 않는 것을 나는 행하는 경우가 더 많더라 이거예요. Ибо не понимаешь, что делаю. А как вообще можно не понимать, что делаешь? Это значит, что мы делаем и заблуждаемся. И дальше говорится: потому что не то делаю, что хочу, а что ненавижу, то делаю. 우리가 만나서 신앙인들 얘기해 보면요, 목사님 저는 정말 예배 성공할 것이고 뭐 할 것이고 말을 막 해요. 근데 정작 자기 마음은 그런데 자기 마음대로 안 되더라는 거예요. 이게 바울의 자기 고백이에요, 사실은.
А вот когда встречаешься с верующими, верующие говорят, что, ой, пастор, я успешный человек на богослужении. Конечно, это есть в их сердце. И на самом деле не получается. Вот об этом также исповедуется Павел. 그러니까 바울이 뭐라고요? 내가 나를 아는 게 아니었구나 하는 거예요. 내가 행하지만 사실은 이게 내가 잘 모른다는 거예요. 나를 누가 더 잘한다? 주님이 나를 더 잘한다는 거예요. И поэтому Павел говорит, что на самом деле я сам себя не знаю. И если я это делаю, то я заблуждаюсь. Почему? Потому что Иисус знает меня больше, чем я сам. 그러니까 우리가요, 내가 행하면서 내가 나를 모른다. 이거 참 아주 신비한 표현이에요. 나는 지금 어떤 행동을 해. 그런데 내가 왜 이 일을 하고 있는지 나는 생각이 없다는 거예요. 이런 자기에 대한 오해가 있을 수 있는 겁니다. Ибо не понимаю, что делаю. Вот делаю, но не знаю, что я делаю. Поэтому вот бывает, что именно в этом мы заблуждаемся. 그 자기 상태에 대해서 진실하게 자기를 인정해야 됩니다. И поэтому нужно с искренним сердцем принимать свое состояние. 우리는 하나님의 은혜가 한순간에도 하나님의 은혜가 없이는 안 된다는 것을 인정해야 돼요. Нужно всегда принимать то, что ни одной секунды, ни один момент мы не можем обойтись без Божьей благодати. 신앙생활을 조금 해본 사람일수록 이런 착각에 쉽게 빠져들어갑니다. Люди, которые уже из веры, впоследствии часто впадают в такое заблуждение. 자신도 모르게요. 직분이 좀 있거나 교회에 대해서 뭔 좀 안다고 할 때 이런 착각에 가장 쉽게 빠져들어가요. То есть люди думают, что если они получили какую-то должность, знают что-то о церкви, то они с легкостью впадают в такие заблуждения. 저는 이번 사건이 예수님께서요, 베드로와 그 제자들에게 너희들의 상태를 너희가 좀 점검해봐. 이런 관점에서 이 말씀을 하신 것 같아요. Вот ключевой стих Петр, кажется, говорит ученикам и Петру: проверьте свое духовное состояние. 예수님께서 이 제자들을 포기한 게 아니에요. 더 귀하게 쓰기 위해서 이런 상태, 너의 상태를 한번 진실하게 사실적으로 한번 점검해봐 하는 기회를 준 것이다라고 보여집니다. Вот Господь, Он не хотел отказаться от учеников, а Он, наоборот, хотел использовать их в своем важном деле. И поэтому Он говорит: проверьте свое состояние, я даю вам еще один шанс. 여러분이 정말 제자로서 하나님께 오랫동안 쓰임 받으려면 자기 자신의 상태를 좀 제대로 점검하는 시간을 꼭 가지셔야 됩니다. Если вы действительно ученик, если вы действительно хотите постоянно быть использованным Богом, тогда вам тщательно нужно проверить свое духовное состояние. 나 잘하고 있어요. 지금 베드로가 그러잖아요. 난 목숨을 바쳐서라도 잘할 수 있어요. 잘하고 있다란 그 말에 자기가 속지 말아야 돼요. Вот мы часто думаем, что мы во всем преуспеваем. Также Петр сказал, что он готов умереть ради Иисуса. Но часто мы своими же словами обманываемся. 왜 목사들이 타락하느냐? 교만해서 그래요. 그 교만은 다른 게 아니에요. 내가 이 정도면 됐지. 이 정도면 나 신앙생활 잘하고 있겠지. 이런 순간 무너지는 거거든요. 자기를 진지하게 사실적으로 점검하는 시간이 있어야 돼요. Вот как вы думаете, почему пастора приходят к грехопадению? Из-за своей гордости. Потому что они думают, что ну да, этого достаточно. И поэтому вот всем пасторам нужно тщательно проверить свое духовное состояние. 우리 서로 얘기합시다. 우리 하나님 앞에서 좀 솔직합시다. Давайте поприветствуем друг друга и скажем: давайте будем честными перед Богом. 좀 솔직해야 돼요. 나는 잘 안 되는 사람이라고 하는 거를 하나님의 은혜가 없이는 안 된다라는 것을 좀 솔직해야 돼요. 그래야 하나님 앞에 오랫동안 쓰임 받습니다. Вот мы должны быть всегда честными, и нам нужно признать, что у нас без Божьей благодати ничего не получится, и только в таком случае мы будем постоянно использованными Богом. 아마 베드로는 그랬을 거예요. 주님 참 쓸데없는 얘기 하시네. 나야 같은 사람이 언제 배신을 해? 난 목숨이라도 바칠 의향이 있는데 이게 웬일입니까? 그날 새벽 닭이 2번 울 때 자기가 안 거예요. 내가 배신하고 있었구나. 지금 자기가 배신하면서도 배신하고 있다는 걸 자기도 몰랐어요. 닭이 우니까 그때 깨달은 거야. 진짜였구나.
내가 왜 이런 짓을 하고 있지? 그때 깨달은 거예요. 이게 베드로의 인생에 굉장히 중요한 전환점이 된 겁니다. Вот Петр, он тоже говорил: ой, Иисус, зачем ты вообще такое говоришь? Не надо такое говорить. Потом он говорил: такой вот, как я могу предать тебя? На самом деле, когда пропел петух 2 раза, он понял, что он стал вот предателем. И вот этот момент для него стал поворотным моментом в его жизни. 사람이 얼마나 웃기냐면요. 예수님이 베드로한테 얘기했거든요. 야, 베드로야, 너 너희들 분명히 나 배신할 거야. 근데 그 예수님이 하는 말도 인정하지 않았어요. 아, 이거 말도 안 되는 소리 한 거예요. 그러니 이게 사람이 그 얘기하면 알아듣겠어요? 기분 나빠도 대들지. 근데 스스로 깨달아야 돼요. 닭이 깨닫게 해줬어요. 닭이. 주님의 말로 깨달은 게 아니라 닭우는 소리에 깨달았어요. 내가 이렇게 연약한 존재였구나. 이거를 베드로가 깨달은 거죠. Здесь Иисус говорит, что ты предашь меня, ты соблазнишься обо мне. Вот Петр, он сам должен был это понять. Но он не смог его понять, а понял только тогда, когда пропел петух. То есть слово Иисуса он понял через то, когда пропел петух. 그래서 유럽 교회 가면요. 유럽 교회는 십자가 위에 닭이 있어요. 닭. 아세요? 꼭 외국 유럽 가면요. 십자가 위에 닭이 이렇게 바람 부는 대로 돌아가는 닭 모양이 있어요. 그게 뭔지 아세요? 네 수준을 좀 늘 봐. 네가 어떤 수준인가 하나님 앞에서. 그 얘기한 거예요. 그래서 우리 교회도 지금 닭 한 마리 족에다가 좀 걸어놓고 해서 닭이 왔다 갔다 하면서 네 수준이 어떤지 봐. 요 닭이 너를 깨닫게 해줄 거야. 이런 거죠. 그래서 교회 들어오기 전에 닭부터 보고 난 하나님의 은혜가 필요한 사람이구나. 그러고서 들어오라는 의도로 가보세요. 닭이 있지. 왜 저기 닭이 있나 하시는데 치킨 좋아서 해놓은 게 아니에요. 너의 수준을 깨달으라고 해놓은 겁니다. Вот посмотрите на церкви в Европе. Значит, во всех этих церквях над крестом есть петух. И вот он предназначен для того, чтобы люди могли понять свой уровень перед Богом. То есть, чтобы люди поняли, что они нуждаются в Божьей благодати. 이런 예수님의 말씀을 사실은요. 가장 사실적으로 깨달은 사람이 누구냐? 베드로였어요. 바울에서 바울. На самом деле, слово Иисуса лучше всего понимал Павел. 바울이 뭐라고 표현하냐면요. 나는 죄인 중에 괴수다. 이렇게까지 표현했어요. И Павел говорил, что я первый узник из всех узников. 나는 10달을 다 채우지 못하고 태어난 인간. 그게 뭐가 모자라는 인간이다. 이렇게 자기는 팔싹동이라는 거예요. 난 모자라는 인간이다. 이렇게까지 고백한 사람은 바울이었습니다. 왜냐? 나는 언제든지 나는 흔들릴 수 있는 존재다라는 것을 얘기한 겁니다. И вот он сам говорил, что он родился не как его мать не доходила до срока. Это говорилось о том, что он имеет такие недостатки, что имеет слабости, что он во всем колеблется. 그래서 사실은 이 바울이 하나님께 오랫동안 쓰임 받았던 겁니다. 그래서 Именно по этой причине Павел был использован Богом. 그래서 우리가요 이 바울을 좀 본받아야 돼. 나는 죄인의 괴수요. 아니 전도를 제일 많이 하고 사명을 제일 많이 감당한 사람이 얘기하기를 난 죄인 중에 괴수요. 나는 10달을 채우지 못하고 모자라는 인간이요. 이렇게까지 자기를 이건 비하했다는 얘기가 아니에요. 하나님 앞에 나의 상태를 늘 그렇게 점검했다라는 겁니다. Поэтому нам с вами нужно брать пример с Павлом. Вот он больше всего проповедовал, он больше всего снял свое призвание, но он говорит, что я узник из узников. Он говорит, что я вот такой слабый человек. 그래서 바울이 빌립보에서 보니까 뭐라고 하는지 아세요? 난 이루었다는 거, 내가 뭘 이루었다고 할 것도 없고 내가 뭘 얻었다 할 것도 없다. 나는 지금까지 사람들은 야 바울 당신 정말 대단해. 큰일 했어. 많은 일 했어. 그 얘기 들을 때마다 내가 한 게 뭐가 있는데. 왜냐하면 이 모든 것도 한순간에 사라질 수 있다는 걸 늘 경계하고 있던 사람이 바울이었다라는 겁니다. И вот он говорит, что я не стремлюсь к тому, чтобы чего-то достигнуть. Он говорит, вот что у него было, все, к чему он стремился, все это вот не нужно, и он понимал это. 그래서 우리가 아무리 사람들이 박수치고 인정하고 해도 하나님 앞에서 늘 이래야 돼요. 난 한 게 없다. 나는 언제 어느 순간에도 난 넘어질 수 있는 사람이고 나는 실수할 있는 사람이고 실패할 수 있는 사람이야. 하나님의 은혜가 없이는 안 돼. 라고 고백할 수 있어야 할 줄 믿습니다.
И поэтому даже если нам будут хлопать в ладоши, если мы будем во всем преуспевать, мы не должны заблуждаться. Почему? Потому что мы должны перед Господом, перед Богом всегда говорить о своих слабостях, о том, что мы являемся пораженцами. То есть мы должны 그래서 признаваться перед Богом в этом. 우리 제자들이 가져야 할 자세가 있습니다. 그 세 가지 성구를 세 군데 성구를 여러분 꼭 기억할 수 있길 바라요. Позиция, которую должны занять ученики. 에베소서 6장 13절로 20절에 있는 말씀처럼요. 우리는 영적 군사로 군인처럼 영적 무장을 늘 하고 있어야 된다라는 거예요. Ефесянам 6, 13, 20 говорится, что нам нужно вооружиться как солдаты. 내가 군대에 있을 때 가장 군인답다고 느꼈던 건 뭐냐면 5분 대기조라는 게 있어요. 왜냐하면 호루라기 불면 5분 안에 전쟁 나갈 수준 준비하고 있을 때 5분 대기조라고 하거든요. 그때면 무장을 다 하고 저는 뭐 전방에 있었으니까 막 총에 이제 실탄도 넣고 그리고 잘 때도 총 옆에 끼고 자고 막 그런 적이 있었거든요. 물론 그때 이제 무좀이 다 생겼지만 이제 그렇게 했을 때 내가 군인이 된 것 같은 느낌 이런 것처럼 우리가 매일 영적 무장을 하고 지내야 됩니다. Вот когда я служил в армии, когда я почувствовал, что я являюсь солдатом, это когда была подготовка за 5 минут, что мы должны были за 5 минут одеть все это обмундирование. Поэтому говорится, что мы должны вооружиться духовно. 여기를 읽어보면요. 8가지로 무장을 해야 된다는 거예요. 8가지로. 하나하나 좀 간단하게 설명해 볼게요. Во что мы должны вооружиться, это 8 вещей. 진리의 허리띠를 띠라 이렇게 나와요. Говорится про пояс истины. 여기서 말하는 진리라는 것은 원래 그 헬라어 원문을 보니까 하나님 앞에서 진실하라라는 의미의 진리입니다. Вот здесь слово истина с греческого языка переводится как искренность перед Богом. 무슨 얘기냐면 나는 무장하지 않으면 안 될 사람이에요. 나는 하나님의 은혜로 늘 무장해야 될 사람이요. 라는 의미의 그게 진실하다는 거예요. 나를 포장하지 말아라. 나는 은혜가 필요한 사람. 그것이 허리띠, 딱 나의 중심에 그게 있어야 된다. Здесь говорится о том, что я должен вооружиться. Это означает, что без благодати Иисуса я слабый, ничего не могу сам сделать. Вот это есть пояс истины. 의의 호심경이라고 하는데 의의 흉배라고 해서 의의 흉배가 있어야 된다는 거예요. И также говорится, что нужно надеть броню праведности. 이거는 겸손한 자세라 그래서 나의 주장, 나의 생각 이것을 내세우지 말아라. 하나님의 말씀 앞에 나를 내려놔라. 그런 의미에서 의의 흉배라는 말입니다. Дальше вот идет броня праведности, это говорится о скромности, то, что мы должны оставить все свои убеждения, мысли, мы должны предстать только перед Божьим Словом. 그러니까 자기 주장하는 사람은 무장이 안 된 사람이에요. 자기 생각대로 하려는 사람은 무장이 안 된 사람. 그 사람은 사단에게 틈을 내주게 돼 있어요. Вот люди, которые настаивают на своих убеждениях, на своих мыслях, это люди, которые не вооружились. Это значит, такие люди дают место дьяволу. 자기 생각을 막 절대화하고 막 내 말이 내 생각이 맞아 막 이런 사람 있죠. 무장이 안 된 사람. 그 사람은 사단에게 공격당할 굉장히 약한 사람입니다. 그거 생각 내려놓아야 Вот есть люди, которые настаивают только на своих мыслях, словах. Это люди, которые не вооружились. Это значит, что таких людей сатана атакует. 그다음에 평안의 복음 이렇게 나왔어요. Дальше благовествование мира. 이거는 하나님과 우리 사이가 화평이 됐다는 거야. 그리스도 안에서. 그러니까 다시 말해 내가 하나님과 함께하는 자가 됐다는 거예요. 임마누엘을 누린다는 말이 평안의 복음입니다. Вот что значит благовествование мира. Это значит о мире между мной и Богом. Это значит, что мы примирились с Богом во Христе. Теперь мы с Богом. Вот это благовествование мира означает Эммануила. 여러분이 복음을 알았다 이 말은 하나님이 나와 함께하는구나. 이게 믿어지는 거예요. 이게 무장 세 번째예요. Когда мы говорим, что я понял благую весть, это значит, что я примирился с Богом, поверил в Него. Вот это есть третье вооружение. 네 번째가 믿음의 방패예요. Дальше это щит веры.
나를 지키는 것은 그리스도입니다. 그리스도에 대한 믿음이 있어야 된다는 거예요. Христос хранит меня, поэтому мы должны верить во Христа. 그리고 구원의 투구, 구원 받았다는 것에는 확신이 있어야 된다는 거예요. Шлем спасения, мы должны иметь уверенность в спасении. 그리스도가 나를 지킨다라는 거 전혀 안 믿는 사람도 많거든요. 여러분의 인생은 그리스도가 지켜주는 겁니다. Очень много людей, которые не верят в то, что Христос хранит их жизнь. Но вы должны помнить о том, что только Христос хранит нашу жизнь. 우리의 인격이나 우리의 선행이 나를 지키는 게 아니에요. 그리스도가 나를 지키는 것이지. Не наш характер, не добрые дела сохранят нашу жизнь, но Христос. 그리고 그리스도 안에서 구원받았다는 것에 대한 확신이 있어야 되는 거예요. Мы должны иметь уверенность в том, что мы получили спасение во Христе. 이걸 투구라고 했어요. 그러니까 이 확신, 이것을 가져야 우리의 생각이 흔들리지 않아요. 이해되시죠? 믿음이 있어야 흔들리지 않아요. Здесь 그 다음에 여섯 번째가 성령의 검 그랬어요. Здесь говорится о шлеме, это говорится о том, что Бог будет беречь наши мысли, мы не будем колебаться. И дальше меч духовный, 이 검은 하나님의 말씀이라고 그랬어요. который есть Слово Божие. 여러분의 인생에서 늘 나를 지켜주는 말씀이 있어야 돼요. У нас должно быть Слово, которое хранит нас. 아니 성도가 하나도 말씀이 없는 사람도 있어요. Есть верующие, у которых вообще нет Слова. 그리고 일곱 번째, 항상 성령 안에서 기도하라 그랬어요. Седьмое. Молитесь постоянно в Духе. 여러분 기도회라고 하는 것은 기도는 어마어마한 우리의 무장인 겁니다. 기도 응답에는 확신이 있어야 돼요. А вот молитва – это самое лучшее наше вооружение. А мы должны иметь уверенность в ответах на молитвы. 그 여덟 번째는요. 입을 열어 담대히 복음을 전하라 이렇게 나왔어요. Восьмое. Устами открыто с дерзновением возвещайте. 이게 나를 지키는 무장하는 방법이라니까요. Это метод, как мы можем сохранить себя. 그리고 두 번째 우리 성구를 알리다 데살로니가전서 5장 15절로 18절의 말씀을 기억해야 돼요. А второе слово, которое нужно запомнить, это 1 Фессалоникийцам 15:18. 이건 제자가 항상 할 것입니다. Это то, что ученики должны делать всегда. 악으로 악을 갚지 말고 항상 선을 따르라 이렇게 나왔어요. Не воздавайте злом на зло, но всегда ищите добра. 이게 판단의 기준이 내 기분, 내 상황, 내 감정, 내가 알고 있는 지식으로 판단하지 말라는 거예요. 하나님의 뜻으로 보라는 거예요. А критерий суждения – это не мои мысли, не мой опыт, не мои знания. То есть говорится, не надо судить своими мыслями. 하나님 없는 것의 판단은 악인 겁니다. 하나님과 함께하는 것이 선이고 그 판단의 모든 기준이 하나님과 함께하는 것으로 판단하라는 거예요. А когда вы судите без Бога, это зло. Когда вы судите с Богом, это добро. Поэтому критерием ваших суждений должен быть Бог. 그래서 항상 선을 따르라 이렇게 나와요. Всегда ищите добра. 항상 기뻐하라. Всегда радуйтесь. 구원의 축복을 알면 항상 기뻐할 수 있어요. А когда вы будете знать о благословении спасения, тогда вы сможете всегда радоваться. 쉬지 말고 기도하라 그랬어요. Непрестанно молитесь. 기도 응답이 알면 기도하면 응답받는 걸 알면 쉬지 않고 기도하게 돼 있습니다. А когда вы поймете, что вы получаете ответы на молитвы, когда молитесь, тогда вы сможете непрестанно молиться. 범사에 감사하라. За все благодарите. 범사란 것은 좋은 일, 나쁜 일, 힘든 일, 어려운 일, 억울한 일 다 포함된 겁니다. 왜 항상 감사할 수 있죠? 그 모든 것이 합력하여 선하게 할 거니까. За все благодарите. К этому относится как хорошее, как плохое, как то, от чего падает настроение. А почему нужно благодарить? Потому что у Бога все содействует ко благу. 세 번째 말씀이 있어요. 디모데후서 3장 16절로 17절 말씀. 항상 인도받아야 할 말씀이 있어요. А третье, это 2 Тимофея 3, 16, 17. Это слово, по которому мы всегда должны получать водительство. 이 하나님의 말씀은 하나님께서 감동으로 기록된 것입니다. Все Писание 그러니까 богодухновенно. 하나님이 내게 주신 말씀이라는 거예요. Это слово, данное мне.
교훈과 책망과 바르게 하는 것이 이 안에 다 있어요. Полезно для научения, для обличения, для наставления в праведности. 의로 교육하고 유익하게 하는 것이 이 안에 다 있어요. И говорится, что все полезное, нужное есть в Слове. 하나님의 사람으로 온전케 하는 그 비밀이 이 안에 다 있어요. В этом Слове есть тайна для того, чтобы человек был совершенным, 모든 선한 일을 행할 능력을 갖추게 하는 것이 이 안에 다 있습니다. чтобы ко всякому доброму делу приготовлен. 항상 말씀 인도받아야 되고 항상 말씀 흐름 속에 있어야 된다. Иногда нужно получать водительство по Слову, находиться в течении Слова. 자, 세 번째 뭐냐? 제자는 반드시 가져야 할 5가지 확신이 있어야 돼요. А дальше третье. Это 5 уверенностей, которые должны иметь ученики. 구원의 확신이 있어야 됩니다. Это уверенность в спасении. 예수를 그리스도로 믿었다? 그러면 이미 구원 받은 거예요. 확신이 있어야 돼요. Если я поверил в Иисуса Христа, значит, я получил спасение. Нужно иметь уверенность в спасении. 죄와 사단과 지옥의 올무에서 해방됐다는 확신이 있어야 돼요. А мы должны иметь уверенность в том, что мы получили освобождение от греха, сатаны и ада. 죄 사함에 대한 확신이 있어야 돼요. Также у нас должна быть уверенность в прощении всех грехов. 그리스도의 십자가의 대속의 은혜로 나는 이미 의인이 됐다. 그리스도의 십자가에서 우리 죄를 다 가지고 감당하고 끝났다라고 하는 확신이 있어야 돼요. А мы должны быть уверены в том, что благодаря благодати искупления Иисуса на кресте мы стали праведниками, что все наши грехи исчезли. 기도 응답의 확신이 있어야 돼요. А также мы должны иметь уверенность в ответах на молитвы. 우리에겐 천국 열쇠를 주셨어요. Нам даны ключи Царства Небесного. 요한복음 10장 14절 보니까 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 행하리라 이렇게 얘기했어요. А Даны 14:14, если чего попросите во имя Мое, я это сделаю. 기도하면 반드시 응답이 온다는 확신이 있어야 돼요. Вы должны иметь уверенность в том, что когда вы будете просить что-то у Бога, непременно придет ответ. 네 번째는 성령 인도의 확신이 있어야 돼요. А четвертое, вы должны иметь уверенность в руководитель Святого Духа. 지금도 하나님의 영 성령께서는 나를 말씀을 가지고 인도해 간다는 확신이 있어야 돼요. А мы должны иметь уверенность в том, что сейчас Господь ведет нас по своему Слову. 왜 예배드리죠? 성령 인도 받기 위해서 예배드리는 거예요. А для чего мы преподносим богослужение? Для того, чтобы получать водительство Святого Духа. 세상을 정복할 승리의 확신이 있어야 돼요. А мы должны иметь уверенность в победе для завоевания мира. 세상이 대단해 보이고 우스워 보이거나 부러워 보이면 실패합니다. А мир кажется таким величественным. А если мы будем завидовать миру, тогда мы придем к поражению. 세상은 흑암에게 잡혀 있는 곳이에요. Мир находится во тьме. 그래서 여러분이 이 복음을 가지고 세상을 살리러 가는 것이다. 이 확신이 있어야 돼요. Поэтому вы должны иметь уверенность, что только с благой вестью можете спасти мир. 하나님의 아들을 믿는 믿음이 아니면 세상을 이길 자가 없다. 이런 말씀이었어요. Если вы не будете верить в Сына Божьего, тогда вы не сможете победить мир. 사실은 이 말씀을 지금 이 제자들에게 이런 말씀들이 다시 한번 상기되고 깨달아지기 위해서 지금 이 말씀에 대화가 있었던 겁니다. На самом деле, вот Иисус сейчас говорит об этом, чтобы напомнить обо всем ученикам, чтобы они поняли это слово. 그러니까 예수님이 제자들한테 니들은 나 배신할 거야. 그래서 막 내치려고 이 말씀을 준 게 아니고 나중에 이런 것을 깨닫게 한 다음에 엠마오로 가는 제자에게 나타나서 말씀을 다시 설명해 줬더니 제자들이 가슴이 뜨거워졌다 그러잖아요. 말씀을 다시 깨달을 수 있는 기회로 주신 겁니다. Вот через это слово Иисус не обличает учеников, Он не говорит, что вы будете предателями, но Он желал, чтобы в будущем они могли понимать. И когда они пошли в Эмаус, говорится, что сердца учеников стали горячими. То есть Он дает им еще шанс, чтобы они поняли это слово. 언제 말씀이 내게 부딪히냐? 나에게 이런 한계가 있구나. 이런 연약함이 있구나. 이것이 인정되어질 때 그때 말씀이 사실적으로 내게 부딪히는 줄로 믿습니다. А вот когда слово касается наших сердец, когда мы чувствуем свой предел, когда мы чувствуем свою слабость, вот тогда слово касается наших сердец. 이게 깨달아질 때부터 우리는 내 안에 절대 망대가 만들어지는 거예요.
Когда мы поймем это, с этого момента в нас будет устанавливаться абсолютная Божья башня. 그래서 우리가요 세 군데에서 절대 망대가 만들어져야 돼요. Три места, где мы должны поставить абсолютную Божью башню. 영적 혼란 시대에 내 인생, 내 안에 하나님의 절대 망대가 만들어져야 돼요. В эпоху духовного хаоса в себе мы должны поставить абсолютную Божью башню. 뭐 종교, 율법 이것이 복음하고 섞여가지고 뭐가 뭔지 모르는 혼란 시대입니다. 영적 혼란 시대예요. 사람들이 지금 뭐 이상한 거 믿으면서 자기의 선행을 가지고 뭐 구원받겠다 하고 이런 혼란의 시대에 오직 그리스도로 결론난 내 안에 영적인 망대가 세워져야 할 줄로 믿습니다. Вот сейчас настала эпоха смешения религий. Религия и закон смешались, уже люди не знают, что из них является истиной. И люди вообще странно верят, думают, что своими делами могут получить спасение. Но мы же должны знать, что спасение только во Христе. И поэтому вера во Христа мы должны поставить абсолютную башню. 지금 교회 위기 시대입니다. 교회가요 다 문 닫아가고 있고 존재 가치가 없는 시대가 되어버렸어요. 교회를 다시 회복하는 망대가 되어야 할 줄로 믿습니다. Также сейчас эпоха кризиса церкви. Церкви все закрывают. Поэтому нам нужно поставить абсолютную Божью башню, чтобы восстановить закрывающиеся церкви. 그래서 여러분 로마서 16장 사람들처럼요 비밀 결사대 언약 잡아야 돼요. 복음을 전하는 전도자의 보호자, 동역자, 시주인의 응답 받겠다 이 결단이 있어야 됩니다. Поэтому, как личности к римлянам 16 главы, вы являетесь тайным отрядом, и вы должны принять решение, что вы выполните роль принцев, что вы роль сотрудников будете выполнять. 배신하고 떠났던 베드로에게 주님이 나타나서 베드로의 중심이 바뀌었다는 걸 알고요. 주신 메시지가 뭐냐? 내 어린 양을 먹이라 그랬어요. И когда Господь явился к Петру, который предал его, он увидел, что его сердце изменилось. И что он сказал? Он сказал: «Паси агнцев моих». 후대를 세우는 렘넌트 미니스트리의 응답을 받으셔야 돼요. И также мы должны получить ответ в виде служения ремнантов для оживления потомков. 셋들 있는 교회 회복해야 됩니다. 다민족이 마음대로 올 수 있는 곳, 그 다음에 병든 자들이 와서 치유받을 수 있는 곳, 그리고 후대들이 와서 영적인 서밋으로 세움받을 수 있는 세 가지 뜰 있는 교회를 회복하는데 우리가 응답 받으셔야 됩니다. А также нам с вами нужно получить ответ в виде церкви с 3 дворами. У нас должен быть двор для иностранцев, чтобы они приходили и вдоволь могли служить в церкви. Также, чтобы приходили больные, чтобы они исцелялись. Чтобы приходили потомки, чтобы они утверждались духовными саммитами. 그래서 주님은 이런 제자들을 다시 회복시켜서 다시 이들에게 영적 상태를 다시 강화시켜서 한 게 뭐냐? 모든 민족에게 가서 제자를 삼아라 이런 얘기를 한 거예요. И вот Господь, Он, значит, помогает ученикам восстановиться, Он укрепляет их духовное состояние и говорит им: идите, научите все народы, поставьте учеников. 땅 끝까지 가서 이 복음의 증인이 되라고 말씀해 주신 겁니다. И будете свидетелями до края земли. 237 나라 5천 종족 살리는 사명자로 우뚝 설 수 있도록 주님은 미션을 준 거예요. Бог дал миссию, чтобы они были призванными, которые будут тверды в спасении 237 стран и 5000 племен. 그래서 오늘 제자가 반드시 세워야 할 이 망대, 세 가지 망대를 내 안에 든든히 세우는 축복의 날이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Поэтому именем Господа я благословляю, чтобы вы могли поставить в себе эти 3 башни. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. Помолимся. 오늘 또 Бог, благодарим Тебя. 내 안에 흔들리지 않는 인생의 망대, 교회의 망대, 현장의 망대를 세우는 축복이 있게 하옵소서. Благослови нас, чтобы внутри себя мы могли поставить непоколебимую башню жизни, башню места действия, башню церкви. 나의 깊은 것까지도 통달하시는 주의 말씀을 통하여 나를 새롭게 무장하는 시간 되도록 인도해 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что Ты ведешь нас Словом, то, что помогаешь нам вооружиться в Слово, которое проникает в наши глубины. 주님께 마음껏 쓰임 받을 수 있는 참된 전도 제자로 새롭게 세워지는 날이 되게 하여 주옵소서.
сегодня заново поставь меня благовестником, которого будешь использовать. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. Молись именем Иисуса Христа. Аминь.